Жаңа толқын халықаралық ән додасында еліміздің намысын қорғайтын VoiceKZ тобы Сочиде орындайтын әндерін бірінші өз елімізде таныстыруды жөн көрді. Әрі біздің арнамызда жаңа клиптің тұсауы кесіледі. Арнадан көргенге дейін шыдамыңыз жетпей жатса, www.gakku.kz сайтына кіріп, ең бірінші болып тамашалаңыздар. Ән бір сен үшін деп аталады. Айта кетейік, VoiceKZ тобы елімізде өткен телешоуда бірікті. Содан бері аталмыш квартет жан-жақты еңбектеніп келеді. Жанды дауыста өнер көрсетуден де бас тартпаған. Жаңа толқында ел сенімін ақтайды деп ойлаймыз.